Om Swastiastu. Inggih. Kapertami, sadurung nglantur titiang mabaosan, lugrayang titiang nunas agung pangampura, menawi malih jebos wénten wecanan titiang sané tuna duaning katambetan titiang dados Sang Wiku Wimda. Boya Sang Hyang Sastra sané tuna, titiang wantah sané tuna. Ngeniang kawéntenan nigang sasih ring agama Hindu. Nigang sasih nika dados kabaosan telu bulanan. Nigang sasih nika yadnya sané pinih penting, pinih mautama ring kawéntenan yadnya manusa yadnya. Ring sastra nika kabaos samskara wang rare. Yadnya samskara wang rare nika wantah yadnya pinih peteng, duaning drika wénten jagi nyicénin pesengan anaké alit, jagi wénten tedun napak siti ring Ibu Pertiwi. Taler drika jagi natab banten sambut alit, sambut agung. Taler drika pisanan jagi kabetik rambutnyané. Nika mawinan yadnya nigang sasih nika yadnya pinih uteng ring yadnya manusa yadnya. Yén icén titiang pratiwimba, sakadi ngaryanin bibit ring tetaruan, mangkin ngawit nyekung, ngawit ngaryanin bibit, mangda sesekungannyané, bibitannyané, pinih becik bénjangan dados taru sané mautama, ngutuang daun, ngutuang bunga, ngutuang buah sané becik, sida ngamertanin guru rupaka lawaring jagat sami. Nika mawinan pentingnyané yadnya nigang sasih. Nika ring sajeroning kawéntenan nigang sasih patut tata titining sapunapi manutin ring kawéntening sastra, mangda ten nangun yadnya, ten prasida, malah ten nangun yadnya. Duaning yadnya nigang sasih niki sakadi baosnyané nigang sasih. Nika wantah kamargiang ri kanjekan wang rare mayusa 3 bulan utawi 3 bulan. Nika ten dados gésér genahnyané, dados ring 2 taun, dados ring 1 taun, ring 3 bulan yusana alit, nika wénten yadnya nigang sasih. Kawastan napi sané maos wénten yadnya nyambutin, duaning drika wénten banten sambutan. Nika mawinan sakadi asapunika, mangda sida dangan pamargin yadnya nigang sasih nika ngiring seleh-selehin drika, nista madya utamanyané manut ring kawéntening sastra. Sang Maraga Wiku pamuput karya, jero mangku sané nganteb drika, wénten tukang banten, wénten guru rupaka, pekak menawi daduan sampunang kaku. Ngiring serahin rang sang rumaga sastra ring Widi Sastranyané nika anggén pamatut, yén kaku pasti dadosé ruwet bénjangan. Élingan sadurung ngawéntenan yadnya nigang sasih utawi telu bulan nika, taler wénten yadnya sadurung nika sané mapesengan Awulan Sapta Eri. Awulan Sapta Eri nika utawi yadnya macolongan. 42 hari ngawéntenan yadnya ring pabrahman utawi ring dapur, ring pawon. Nika nunas panugrahan ring Sang Hyang Utasana, nunas panglukatan wang rare, nunas panglukatan ibu bapaknyané, mangda lepas letehnyané, taler nglukat sami parhyangan sami, umah sami. Nguda bisa leteh nika parhyangan utawi umah. Duaning daweg embas nak alit dumun, ari-arinnyane mapendem ring natar umahe, nika umah dados setra. Buktine nyane wenten sanggah cucuk nika, wenten batu nika magenah sakadi batu nisan. Nika mawinan yadnya Awulan Sapta Eri nika nglepas mala ibu bapak dan lahan perumahan dan perhyangan sami nika penting kamargiang ring dapur saat umur bayi abulan 7 dina utawi 42 hari. Indik tempat ngawéntenan yadnya nigang sasih 3 bulanan nika, tempatnyane ring natar paumahan, ring bale nika genahnyane. Wénten iwusan nika sami taten titining nigang sasih wau nunas panugrahan ring Ida Betara ring Dalem Kemulan. Ring natar paumahan di natah umah nika. Nika magenah banten sambutan alit, nika magenah malih jebos lesungnyane. Ring bale wénten ayunan, wénten banten sambut agung. Napi seruntutannyane nika wénten. Rika malih jebos wénten sane penting rika. Wénten lesung. Lesung nika pinaka gua garban, pinaka perut ibu waktu mengandung si bayi. Wus kénten wénten bun-bunan, bun tebal-tebal, bun galing-galing. Genahne rika ring lesung nika, nika pinaka isin basang méménne. Isi perut jeroan ibu dulu. Wus kénten wénten telur mamargi pertama. Telur nika spermatozoa dulu, sel sperma yang keluar. Wus kénten di belakangnyane wénten batu bulitan. Setelah memasuki rahim seorang wanita, sel itu spermatozoa nika dados kentel, nika kalambangin antuk batu bulitan. Wus kénten wénten pusuh, wénten sampun terbentuk janin rare pusuh di dalam kandungan seorang ibu. Wus kénten wénten bajang blégo, bajang siap, bajang papah, lan seterusnyane nika pinaka alat-alat utawi organ-organ sane membantu dumun ring kandungan sehingga si bayi bisa hidup bertapa 9 bulanan di dalam perut si ibu. Nika artosnyane, mingser nika pinaka ibunyane nyakit. Nika tatuannyane nika. Wus kénten, mangkin duaning abjaga te mungkin di rumah terlalu dianggap ribet, nangun yadnya nigang sasih, wénten datang ke griya seorang sulinggih, atau tetap melakukannya di rumah, nika sami dados. Duaning untengnyane ngamargiang ring natar paumahan, wus kénten ngamargiang ring bale, nunas panugrahan ring Dalem Kemulan malih jebos. Pertami diwus sampun ngingsar lesung nika, lahir anggap anak alit secara agama. Secara akta sampun lahir waktu 3 bulan yang lalu. Wénten akta kelahiran ring agama pas nigang sasih nika anak alit lahir secara agama. Wus kénten kasiramin rika ring pane sampun marajah antuk Padma Astadala. Wus masiram, gentos busana anak alit, hiasipun, wus kénten icén pangresikan, bia kaon, bermala, prascita, pangulapan, wus kénten natah banten sambutan alit di natah. Driki ring banten sambutan alit niki wénten mantra yang praktek di lapangannya sehingga menjadi salah. Napi mantrane, contoh tiang sapuniki. Pakulun kaki Prajapati, Nini Prajapati, kaki Samantara, Nini Samantara, kaki Citragupta, Nini Citragupta, manusanira hana anyambuti sijabang bayi, menawa hana kantun atmanipun anganti ring segara. ring luah, ring tegal melakang, muah maring sangkan paranya, ulihakena maring awak seranira sijabang bayi. Nah, niki wénten mantra menawi wantun ring segara. Minab dumun-dumun wénten mémén-mémén iraga, ibu-ibu kita membikin, mendengar, sehingga dibikinkanlah banten ngangkid ke segara. Nika ring sastra Pelutuk ten wénten yadnya nigang sasih kariinin kadulurin antuk ngangkid di segara. Mangkin mantra sapunika baosné nika dados siasati, tapi antuk mensiasati mangkin pang ten berat. Ke segara baktang pejati, baktang jukung-jukung pinaka anggén tetegak menawi sang pitra kantun drika dumun, menawi sang numadi kantun drika. Ucap ring segara, pakulun Sang Hyang Baruna, Sang Hyang Mutering Buana, Sang Hyang Ananta Boga, manusan Paduka Betara, anglungsur wangsu padan Paduka Betara, anggén nyambut wangrare bénjang. Kénten sing ngamargiang, dangan dadosnyané nika pamargin agama, dados buah wuhin wénten dalil sastranyané. Indiang yén jagi maosang indik yadnya nigang sasih utawi telu bulan. Mangkin basa campur tiang nganggén pang generasi muda mangda sida ngerti taler, duaning mangkin basa Bali nika sampun dianggep ten keren gitu. Sastra yang melandasi nika mapesengan siki jatma prawerti, eka pratama, darma kauripan, wénten tutur Bagawan Agastya Purana, taler wénten sastra malih sané sios. Nika sastra babonnyané, itulah sastra yang melandasi kalau ingin membangun yadnya, manusa yadnya, atau yadnya nigang sasih telu bulanan anak alit. Itu yang dipakai landasan, nanti akan diajarkan di sastra nika sapunapi tata titinnyané, tinggal pilah-pilah, pilih-pilih, sehingga tidak menjadi memberatkan. Mangkin tiang nunas agung pangampura ring pragan sulinggih sang brahmana sami sané sampun ngambek indik pamargan yadnya niki ring sarati-sarati banten, ring oka-oka sami. Boya wénten manah titiang mabaos sakadi niki, unjuk gigi utawi jagi maperang sumelar ring semeton ten. Niki wantah anggén pangéling-éling pangajah ring oka alit-alit, mangda sida tetep ngamargiang agama dangan di jagat Bali. Wénten mangkin tren akéh ring masyarakat, yadnya nigang sasih nika diadakan bersama, kinembulan utawi matempung wénten basanya. Yén tiang ngamanahan néwék dumun, letekin dumun baos sastranyané, yadnya nigang sasih wangrare kawéntenan ri kanjekan nak alit berumur 3 bulan. Jelas nika dalam sastra, artinya yadnya nigang sasih itu hanya bisa dilakukan saat umur 3 bulan. Taler mantranyané mari jebos jagi nyaplir yén ten di 3 bulan dilakukan yadnya nigang sasih nika. Dijané nyaplir, contoh tiang mantrané sapuniki. Pakulun Sang Hyang Tiga Sakti Brahma Wisnu Siwa. Pakulun Sang Hyang Pramesti Guru, Sang Hyang Kawiswara, Sang Hyang Guru Redeka Tenanya, Sang Hyang Pangembet Tuwuh, Sang Hyang Panunggu Urip, Sang Hyang Kumara, Sang Hyang Kumari. Manusanira handa sih wara nugraha rijeng pakulun. Handa angadakaken yadnya nigang sasih. Kénten baos mantra nika, angadakaken yadnya nigang sasih, artosnyané mengadakan upacara 3 bulanan. Yén gésér genahnyané dados 2 taun, mantra nika taler harus ganti. Ngadakaken yadnya duang tiban, kénten dadosnyané. Ampun niki digésér tempatnyané, upakaranyané ngiring anutin, ampun mayah bebangkit kémanten anggéna tuun dados mangda dangan. Yén sané penting ring 3 bulan niki, yén sampun wénten banten sambutan, nika né penting. Sambutan nika sakadi pejati, wénten nyuh siki, beras catu, kelapa siki, taluh siki, gegantusan, cingkih pangi. Nika sambut alit, yén nika kalkulasi kuda hargané nika murah. Sambut agung nika tinggal kali lima nika. Don ngidang ayaban bebangkit tuunan bergembal, kantun meratin tuunan malih budal pekuranan. Taler ten ngidang tumpeng 11, taler ten ngidang tumpeng sia, taler turun tumpeng pitu, tumpeng lima anggén ten ngidang pejati gén anggén. Kal dados tiang purun maosang kénten, akéh sastra silih sinunggal wénten ring Siwagama wénten nika maosang anunggalaken karma sandiasa lawan yoga sandiasa. Menyatukan unsur banten kalawaning pendoaan lawan jenana sang muput yén sampun wénten banten. Nista madya utama napi nika baosné, uncangné banten sambutan wénten, banten kumara wénten, banten jejanganan wénten, banten napak siti atur pejati siki. Nika bénjangan ngawé dangan pamargin yadnya migang sasih, ampun waktunnyané digeser, upakarannyané pindah dados kanista prasida samamargi nika. Mangkin wénten piceket titiang ring oka-oka sami, wénten ada pesan saya kepada anak-anak saya semua. Anak saya itu bisa diartikan seperti ini. Walaupun Anda tidak lahir dari biologi saya, tapi Anda semua bisa lahir dari hati saya. Pun Anda bisa menganggap saya orang tua Anda dengan hati Anda. Saya berpesan kepada Anda sebagai generasi muda di Hindu Bali yang akan melestarikan, mewariskan semua tetamian tradisi yang ada di Bali. Sehingga semua yadnya yang di Bali tidak memberatkan. Yang menyebabkan berat adalah satu, sulinggih sendiri yang menyebabkan berat karena napi? Tiang dados sulinggih umpamanya kaku, harus begini, harus begitu. Sementara sumber sastra tiang sedikit uning. Nika kaon nika bénjang, tukang banten kaku, jero mangku kaku. Kéné sara dini, kéto sara ditu. Agama nika boya dresta, élingang. Agama itu adalah sebuah sastra. Dresta nika yang mendukung keadaan agama. Élingang generasi sampun terjebak gitu. Yén dresta bénjang, kéngkén dresta nak yén ngundang nyama durus, tapi sampun agama dicampur adukkan. Élingang nika. Wus kénten, orang tua kita biasanya kaku, tidak mau mendengarkan kita sebagai generasi muda. Kita bukan marah kepada orang tua, terus ingatkan beliau, carikan pematut. Sehingga kalau sulinggihnya sudah mau luas, tukang banten, jero mangku, orang tua kita mau luas, pasti tidak ruwet beragama. Karena ada otoritas yang memegang kepatutan yang benar. Élingang nika. Bénjang, ke depan anak-anak harus bisa sapuniki. Jadi generasi muda melihat seorang pendeta, melihat seorang wiku, melihat seorang panutan, melihat orang tua, orang tua atau yang dituakan atau yang ditokohkan nika harus mengetahui. Mengetahui yang baik nika harus pernah mengalami. Mengalami yang baik nika harus pernah menjadi. Kalau sudah panutan itu tahu, mengalami, dan pernah menjadi, pakailah beliau. Mintalah tuntunan pada beliau. Sehingga ke depan anak-anak yang di Bali tetap bisa berupacara seperti di Bali, tidak harus diberatkan dengan tradisi agama Hindu niki, yakin tiang ajeg. Ngiring tiang nunas mangkin panguntat kata titiang, sané madué sastra, sané ngamel lontar, sampunang tengah tiang ngwacén, duaning di sebelah, di samping kanan kiri sampun banyak aliran yang timbul gara-gara kita tidak mengizinkan generasi kita membaca sastra lontar yang kita miliki. Itu bukan milik kita, itu adalah milik umat Hindu. Kita hanya dipercaya oleh alam memeliharanya. Élingang, jangan terlalu tenget, akhirnya amah ngenget. Pelajari sehingga menjadi tenget. Saking titiang asapunika, kirang langkung pastika doh saking kapatutan duaning kawimudan titiang ring panguruhan Sang Hyang Aji, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.